Topan nang le kei a cing nasemte dingin hong deih hi. Tuni i zak Lungdamna Lai Siangtho Mark a lian 9, a neu 38 pan 40-na sungah bang thu za i hiam cih leh, Topa Jesu in nungzuipite thuhilhna lianpi khat na pia hi. Bang hang hiam cih leh, nungzui John in ah Topa Jesu kiangah, Sia aw, nang min suangin dawi a hawlkhia mi khat mu ka hih manun na kham ung, ci-in ah a va zasak ahi hi. Topa Jesu in ah bang hang kham zenzen nei huam? Amah ko tawh kipawl lo ahih manin kham ung. Lam khat panin ah gen leng, amah teeltuam nungzuipite hi lo ahih manin, ei tawh kipawl lo ahih manin ka kham uh hi, a ci ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, kham kei un. Ei hong langpan lote pen eima pawl hi, eimah hong pawlpih dingte hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na gen hi. Hih mun pan khanlawhna i lak ding thu tampi tak a om hi. Tuate sungah a khatna ah, Topa nungzuipite pen hazatna lungsim, hazatna lungtang a nei dingin ah deih lo hi. Nang le kei zong midangte thupha sanna tungtawnin hazatna, thangpaihna a nei dingte hi lo i hih lam tuni Lai Siangtho in ah hong theisak nuam hi. Amaute tungah, amau gualzawhna sungah, thupha sanna sungah angtanna le lungdampih ding, a lungdam khawm dingte hi hang cih a masa pen in ah i phawk ding i deih hi. A nihna ah, lungdamna thu tangkona le Pasian min tawh, Topa min tawh na hoih, na pha sep ding pen nungzuipi 12-te bek, teeltuamte bek, siampite bek, biakna makaite bek, amaute bek i nasep hi lo hi. Pasian nasepna a hoih a pha sep ding pen minam kim, mikim i vaipuak tavuan hi cih hong theisak hi. Tua banah tuisawmna a sang khinsa Pasian tanu tapate khempeuh in ah a hoih a pha a sem dingin ah sawlna vaipuak a ngah nang le kei Khristiante i hih lam zong tuni Lai Siangtho in ah hong theisak nuam ahi hi. A thumna ah, Korintu masa a lian 13 a neu 4 pan 6-na sungah sim leng bang mu i hiam cih leh, mi siangtho Paul in ah itna sungah hazatna kihel lo hi, na ci hi. Tua ahih manin hazatna, thangpaihna, kidemnate in ah pawl kikhennate hong piangsak a, siatna sung hong tunpih thei hi cih tuni a thakin ah i phawk ding i deih hi. Itna tawh nasem dingin ah Topan nang le kei hong sam hi. Tua itna tawh kipiakkhiatna, tua itna tawh mite tungah hehpih siamna, pumpi taksa damna, lungsim damna, kha damna, sianthonate a bawl dingin, a pia dingin, a hawmkhia dingin tuni Topan nang le kei hong zang nuam hi. Tua Topa adingin nasepnate sungah, a hoih a pha i sepnate sungah hazatna, thangpaihna, muhdahna, pawl kikhenna a tuamtuamte in ah siatna hong tunpih banah khat le khat kikalah kilang neihnate hong neisak a, Pasian tanu tapate i hihna hong beisak hi. Tua ahih manin tuni nang le kei i Khristian nuntaknate sungah itna masuanin, hehpihnate nei-in, mite thupha sannate ah a lungdam khawm, a pahtawi siam le citna tawh na a sem dingin Topan nang le kei hong sam hi. Tua ahih manin Topa hong sapnate sungah cihtakna, thumanna, diktatnate tawh mapangin Topa ading na hoih semin a cing a thusiam nasemte i suahzawh nading i biak Topan mimal kim khat ciat khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.